xa kuzawulunga ebomini bakho kuqale kubekho isiphithiphithi sokuba unga-understandi, sibe khona isiphithiphithi ubone uba zikhona izinto ongazi-understandiyo kanti leli xesha kuzawulungiswa iinto zakho. Xa kuzawulunga iinto zakho qala sibe khona mani isiphithiphithi ongasi-understandiyo obonayo ukuthi andiyi-understandi le into yenzekayo, bendicinga uba sezilunga kanti kwesi siphithiphithi senzekayo ebomini bakho leli xesha izinto zakho zihlelwe nguThixo. Jonga mamela, sivele ePaskeni ngeli xesha uYesu ayobethelelwa ngalo emnqamlezweni, ithi iBhayibhile kwavela emhlabeni kwaba mnyama, ilanga lama, kwavela ubumnyama bangena emhlabeni wonke. Emveni ubumnyama bungenile yonke into yama kwaba kwintshukumo ezenzekayo uba kumele ukuthi ngci. Kuba njalo ke xa izinto zizokulunga ebomini bakho ziba khona iintshukumo ezenzekayo, isiphithiphithi ongasi-understandiyo kwawena ekunyanzela ukuba ungasi-understand because ngela xesha kwenzeka ezazo leli xesha uYehova alungisa into zakho, ahlele into zakho, alungisa impumelelo yakho, aphendule imithandazo yokuba makenze isiphithiphithi zithi zifike ezi zinto zifikelele kumntu seyizilindele. Xa kusezinto zakho uza kulunga